nhóm sôm sôi sầm nu lục say hạ nắng chọt tại lục long ngai tầm mong lục long ngai mảnh quạt tha dương phu bị thị bận chả na miên chi át tôi tôi tới rập tăng bị ca yo bài tờ vót cả thay anh cùng bà sáng nơi tam thi vót aram hốt đọt phu bận cả bận cả thân ấy chẳng thân na kỳ tha tới thứ bận hồi bế chun cá bế được gặp ông ta nước miên cứu thân na chun cá bận hà ấy nước màu vẫn miên cứu thân na hai chun cá không bằng thứ bận chờ nấy khơi láng bận xạ phong khơi rau xi miên bàn phong chun cá chào lui chào plon ngoa đây ngoa bập bún hướng thứ bận nâng tự tiết chun cá tự bận nâng nơi tiết chào qua tiết qua anh chăng hai chun khơi bận chui lương chè tia lương chè tia anh chân thọc sai co tam lợn đua nhau chừng ngày nấy nâng à nhóm cục chọp mà sủng nuôi lúc thầy hạ co xua xua cho xua lan co vì nơi tập nông nay phần nặng đài trong chừng nói nâng à đại dương mình ban vô âm pi cho bắp thò mà chết nóng nè ta mình vô pi cho bắp thò mà chết thay dương prăng nhắc chúng ban prăng thứ bốn nè thứ bốn là mai nhẹ qua phía thà bốn nâng nơi nhẹ qua pi tầm nào là bắp thò mà chết con ông ca co tra bốn nâng ba nâng nơi kỳ co nơi tì nà bên nhẹ mình qua cái lại nâng phong chấm răng răng to ngóp có viêm bán nên xuống cho mình rửa tiền để ra cà răng nồng phu ấy phu nhẹ mình vô âm pi tiệt thà sấy tới hai thà bòn hai bòn tới ban cái cọt tục nơi tina ba cái ban cọt tục nơi tina đại nhẹ lo thà lực tới khơi dùng mà riết lực răng vô mà mưa nó thà cọt nơi nóng răng nó bao dùng mà riết nó tai viên chân mẹ nó ọt to tại dương sắc xa sân pi phu bẹt thoa cứ chơi mê riên ao mà nu giọt tới pi sáu đam bay ở khơi sạch chặt tập phốt ram rong cùn thì dương miết ao ưu ti hò ถ้าดำใบเอาคืนประจันตะทากดปลาเมรียมใดดำใบจงอลทันนุประจันบกกลได้ฉลาดเมื่อตามใดตะทากดยุลปีบำนองระบาดตะทากดเมื่อคืนประจันบกกลหน้าได้ฉลอลอมถ้าเมรียมใดตะทากดเชียประจันได้ตะทากดตราสมใดนุหายนะบกกลนั้นมันอาจบานสกอลประจันออกมวยชีวิตหายตะทากดก็มันอาจช่วยไอ้บกกลนั้นสกอลประจันบานใดดำใบเอาสกอลสัจจะถอคือดำน้าระบบธรรมจิตตักถากดปลาเปรียท่อคือจีนมีเรียนเอามาดูยกเตปิซาวด์เอาคืนสัจจะเอาคืนสัจจะในธรรมจิตปนใต้บกกลนาแต่ยัวจะล้อมท่าเปรียท่อนั่งกับปีนั่งโสดพลมโสดพลมผัวตักเตนั่งโสดบานเฉินบานบนเฉินบกกลประเภทนั่งตักถากดมันอาจุยบกกลนั่งเอาสกอลอมปีสัจจะท่อบานลายอมปีดำน้าระบบธรรมจิตบานลายบาเกมันสักษาอัมพีปทอนังฟ้องเกมันดังตำนาวาทอมจิตบาเกมันดังพีตำนาทอมจิตกากตราในบ่อนหรือบาปเปียถาบ่อนในบาปได้เกยบมาปราในขนมปทอก็บอกคนนั้นมันดังสักกอดในกลายนะให้บ่อนนังบาปมีในทำไมบ่อนนังบาปนั้นวิอัตเมียนเทวดาให้ก็อัตเมียนยมเรียกกอดนองตรังกับปีได้บาสนาทางเทวดากอดเปือละอ้อยมเรียกกอดเปือกระอุติหอทันจังนะนะแล้วบุญยืนพื้นตามตำนาพระบรมครูในยืนจะได้ป้องทะสู้ดังดาวเราหายตัวพอสมัยสมพอเลยอ่ะแล้วเบอร์ทักกอดกับปีปันหน้ากลางนั่งแบบปันหน้ายูมันได้กอดนั่งยูมันได้กอดอักกอให้เทวดากอดอ่ะรอต่อไปมนุษย์นั่งสลับเตอร์โอเตอร์อะไรนะโอเตอร์ทามเทวดาสั้นนี่ไหมให้ยูมันได้เตอร์พองดำใบมืออ่ำจีอ่ะกอดตุ๊กตัวนี่ถอยตะดักอะไรนะให้มนุษย์งอปการงอปการจะบออย่างนั่งสู้ทักเตอร์ตอนอ่ะให้ยูมันได้นั่งเธอบอลไซได้การเตอร์เจียยูมันได้นั่งมันไงมันไงหรือวัวตั้งเงื่อนเลื่อนเตะลังนั่งอากาศได้สักหายบ่มันนึกนั่งสวยหรือมันสวยวิถีบ่ดอกดองยืมบ่ตึมบางเปียมดองให้เจ้ายมเรียกนั่งกบกำกระไรไหมให้ซีไอซีบวียนมันนึกไอ้ยางใหม่สมัยสมพาอะไรเตอร์รู้จ้ะกลายนั่งเรากลายเชื่อมันคืนเตะรอไปยืมยกปะท้อได้เจมีเรียนย่อมาศึกษาเอาคืนสัจจะเนาะตำนาบ่ทอมาเชิดเวียนมันจังเลยอำเภอละอ้อนั่งอำเภอกระได้หาอำเภอละอ้อจัดตกถาเจียบบ่นอำเภอกระจัดตกถาเจียบบาปเราบันกัดร้านในขนมจัดต่างอ๋อบนเทือกเตยก็กัดในขนมจัดบาปเทือกเตยก็กัดในขนมจัดเปสลับเตยจัดเนื้อนวมเตยจัดเตะเนื้อนวมเตยจับกับหนาทำไมเตี้ยดอยโปรโมลแต่งต้นในอักระนึงละอ๋อเตยจะมวยเนื้อกับหนาระบาดทอมาเช็ดเบี้ยจังนะยังเปียถ้าบนหรือบาปนี่นะเธอยุลปปุตตะมโนปปแปงกับเมียทอมเมียตั้งกับหนาเทือกบนตั้งกับหนาเธอบาปมโนทวีจีเนื้อถอดไอกระซ้าไปในขนมจัดเองนะการน่ามนุษย์หนึ่งเธอไอ้กระดอยเอาแต่เมียนอำเภอได้เมียนใจตนาจีอักกสารทอเมียนในทวิชโรจอทอเกราะนังโจจะขนมจัดแก่หาถาบาปหรือโจจะขนมจัดเต๋อเชี่ยมนุษย์เมียนเนี่ยเชี่ยมนุษย์กำนันเชี่ยมนุษย์ในใจมันบ้านรังรู้ติดเจอาจจะนังเวงจ้องตาเปสลับเต๋อเต๋อจัดเตะมือเทียดน้อมตั้งต้นในนี้น้องเต๋อจะมวยเทียดดอกกาเชียดก้อยรังกบาติดเจรังรู้ติดได้มาทีละสหายยงขนมพระพุทธพระบรมครูในยึงใจมนุษย์ติดตามเช็ดการน่ากลัวเชี่ยมนุษย์จัดเชี่ยสัตมนุษย์เดชะชานาวดาวเปียจัดเตะตื้อตะการอบายภูมิจะมุ่ยนังสัตว์นังผัวไอ้
Phụ phê con này chất nóng viết bà hai khả nế. Anh ấy phê con cao sắp cho bác bọc lấy cao sắp bằng châu. Bởi phê con dương này chất nóng phê con này. Vì chìa phê con đây là chán, ta chạp chết cho mình luôn, ta chạp chết cho tiêu đá ai rút bâm tờ sát. Thầy xưa ta ếch nhóm ạch đăng thật kì cót anh chẳng. Nhóm xe mà nó cót nơi lưu than lưu. Xe mà nó cót nơi dùm riêng, nhóm lưu thơ không nên nát đắng. Nhóm lưu thơ nhóm khóp mông khóp bùi. Chết thấy, dùm riêng mươm toán nhóm xe mà nó chẳng. Bạn nhóm thơ, đăng cái đói mình đăng cái đói. Văn chất nẹ thọt, mà nô bọc bèng cả mía thọ mía chất nẹ thọt. Đó là phía này ta chạp chết chất nguồm ta chất tệ. Tâm nào bà thọ mà chết anh chẳng. Hay chẳng xưa thật tao vót tao thử ấy. Thật tao xâm át chết. Tôi riêng xâm át chết, riêng ai thật lẽ bọn cho tôi không chết, thật lẽ cậu xa là thó. Phụ mà nô bọc bèng cả mía thò mía, miên cát phư xa ấy cái đói xa cà mà phép tôi vọt tôi ấy cái đói miên chất chì cùl, miên chất chì đàm hẹn, xua thật chất chóng bán ấy. Ba chất cất tập bị chóng bán, thật lẽ lộp hẹ thó, chứ ạ cậu xa là thó cho tôi không chất. Hay dương mưu mưu tầm ná, nhẹ đời thử bọn. Tôi co sáng, đôi chí ấy khlong thuyền vọt, là bọn vọt, cái tháp bọn. Cái thứ chất ở xa đầm bấy ở chất nó vì tôi chất tệ chất mà đoàn tiết. Vì tớ, cái là anh là ồ, cái là anh chị tìm và đá rưu của chị mà nụ lúc chị ấy dừng tay. Đó phía, quát tay thớ bốn, quát ai cái co sang phía hía, rưu có co sang là bòn quát, quát ai cái đá chung mua không mà vĩnh. Cái thứ bốn bình hiên chất ở vì xa đầm bấy ở chất tệ chất tệ cái là anh xây tiết bàn là ồ. Cái thứ bốn đầm bấy hiên lẹ cầm nánh, quát ai cái đá chung mua mà vĩnh, và chỗ là thoa cầm nánh, thoa mà chết thoa quá, tôi không chất tí ra. Anh đứng ở đây thả tầm ná nhạc đây sẽ lãnh cửa nó thứ, sẽ lãnh cửa nó. Đối rõm bồ là rồ nhạc. Pi bây chừng hình từ mốc, pi bây chừng hình mà cởi. Đó pi chết cởi, tất cả cái lãnh mình là ổ thăng thăng. Ít nhóm đắng. Đắng có tư đấy. Bố thoa mà chết về chẳng. Cót cót nông chất chẳng á. Vì chết thoa mà chết cơ miên tê và đà nà cót toàn tê. Sống mà cun. Mà sống mà cun chung bồ lô vì khi mình hơi lục sử sát ra hạ. Đối chì mình toàn ở trong ngó lấy lấy tròn xu hôn sống cô lạc cả. Đảm bây lục xu đó lục vì khi mình hãy sống dụng. Bà ạ cun, muốn nâng xa xu tự lục khâm bì xa nạc nhằm sống vì chân chạy xa nạc là. Tạm việc bọc chấm để chấm cực khơi thà. Xem lọc chấm nhằm mình bàn ôi tầm lấy nhẹ để thà. Có sang kẻ đại ca đại ấy dàng tê. Chấm thai, bọc chấm nốt quan chí ở xa lập bạc này cá. Phần lại chấm phố chôn nạc lọc tiền lấy nát đại địch thả dù bọc bốn kia làn cá đại. Được gọi vừa bọc lọc. Bị nà bà lại. Bọc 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 Vì bố bình lái chôn nạc lọc đèn lái ai chọc phương bực lọc đèn thả. Chọc dục đầy kế chọc dục bồn kế chọc bởi phát đáy chọc phát bởi bồn. Chọc như dị đàm kế chọc bởi đánh lời thả chạc bật kế đi cầm phanh phanh kế. Miên vị thi na ai mà nụ thơ ban chia bà giáo là ô chiên ca ai mà nụ vô lê. Tớ bởi dối mà nụ ai khlát mà nụ thơ đòi ca khlát ní nè. Lọc tập hôn mình ban là ô tê hay mình mến chia tầm ná rồi bỏ bà mạng cừu này dương tê. Bà ông trúng trạc đắng ông phí chế bạp thôi mà chết ai chụp bà ông bằng riêng bạp ông phí. Chúng ta thua mà chết nâng vị thí bắt đầu bắt cho mùi nâng thua mà chết thằng ổn nâng. Đôi chân nét dương thở bài anh chạy. Ông phí rương, nè anh bà cát rương bà lát giang na cái đời. Tại công dốc mà đã thả nâng chìa bà thua. Hay nâng thả nâng cái nông cầm phí rồi bỏ phía ấy. Vì chả lõm bòl. Vì mình bế anh, vì mình mến chìa vị thí rồi bỏ phía bà mông cụ này dương tê. Nâng lộ hình bại xa kê xâm rạp nhóm nhầm thả. Cúa ta chi vị thí mùi xâm rạp ca co sáng làm được phòng này. Vì bố ấy, cái này mình đi dân cả đồng khách, bởi lùi kỳ tư khách. Bà dột đầy kỳ tư tụ đầy thôn, à nắng chi mà chốc bay mà đại bố bố. Vì cái này dây kháng đa, mình chẳng là lấy lúc, trời chứ rơ. Vì thi mũi không chẳng nói vì thi bì nâng. Thà khám miên, vì thi na, ai mà nước thơ, ai bàn là ố. Khi ai bì vì thi, bà dốt ai mà nước nâng khơi, bà giáo tê. Bởi lúc chẳng ai con ta riêng. Lúc mình thở thà, nè con anh ta ọt khóm riêng chọn rũ ạ. Vì ọt là ố, mà nàng ta con. Con anh đang mà nụ chè với xua giang mạch thế. Con anh nơi khmer, con anh riêng chết bằng hai nhóm phí bà giáo. Càng nà bằng hai nhóm phí bà giáo. Mà nụ thơ. Hãy bà phút bà đồng cư này dương bà ông bằng hai nhóm phí bà giáo. Này tổng vừa mùi mùi nâng ạ. À lời dạy tầy. Bà sách tập hiếp này càng nghiêng là ô. Mách bàn lúc nơi ta xoay. Rốt vị thí ọp rung mà nụ ôi thơ là ô. Đòi vị thí bà lạch nâng. Ta vị thí đập lý nâng lúc chứa rơ vô vị thí mùi nâng. Ừ thì họ ấy hát ách bánh thẳng thang chẳng. Nhưng bạn bạn xảy rừng này tại rừng khó trở. Vì bố, ừ thì họ lùm hát thầu này mình mùi. Kết đại khai cái cú plong ở vô lây. Bạn tốt vì dương trình thực đầy chăm hay. Vô thực đầy vì mình rô chết, mình rô hiệp thế. Bạn tốt cái cú plong thầu này mới được thể trí cao. Chạy cao trong cái plong nam, cài nam, tọn cài nam, cài nam. Chỉ mình chốt bài mùi đài. Tầm bấy chỉ ừ thì họ. Hay lâu thà, mình chốt bài xe anh ra vì mình chốt bài thử ở cái vô lây. Vì chỉ được bỏ lúc, lúc còn phải sai thả nẹ cư rụng, đổi thả tẹt đạch tẹt lăng ấy nâng, dì đừng khóc. Bỏ lúc ra rừng rừng 100 tháng, chìa mà chốt bái này ca ọc rung mùi đè. Cái tay ẩm phim chốt bái bà bốt bỏ ống, ta đang nơi thoa rụng giang hay. Chốt bái là ọ hay, tay cao bì nâng, bà hai chìa miên khá đè. Bởi ấy, bà bốt bỏ ống xuống năm tháng nè, sắp chơi nâng đáy bà thả cốt, nâng sắp chơi nâng đáy mùi nai tràn chiêng nóng. Nhưng chẳng ai thả chi ưu thoa xa mập dương chân thọng nà, vô từ đầm bầy riêng cha phong đá.
bà chưa tam đại thoát vì mơ mình khơi chẳng cu được biết là mình lại từ suốt thà năng ta chỉ đương ạ cọ sản phẩm lốt rồi coi chỉ một chỗ bài mình lò sản phẩm lốt sản phẩm nhắm thà ai từ tua dọc bàn kha bàn tay kế kế cầm bàn thà sản phẩm nhắm thà một chỗ bài nấy mình bỏ vào bột để bỏ bột miên tay đại thoát và đại ấp rôm để chỉ mình riêng chẳng để mùi tiền hay lốt kết thà năng bỏ sai và mấy cái để lộ thà mình sắp lực từ than na cái đột cái đấy na ta cây lô lô mặn lực á nè để lực cái thà cái chụp chẳng mẹ nè cam để kê phơi tới thì chụp nó được thạc a co chụp sầm lấp chụp chăng kê đốt kê a co nhang bính nè phật cần nhang đá hay kê nè phật thắng kê bàn phơi bờn óc phật tới nó cái thang suy nó kê vô chăng ta lục vô là biết nó ở lâu giống nhom sôm chờ lại chụp mùi lục suy sang sẽ hát tình hình tình tham mình núp chụp chụp mùi năng lượng hạt pol vì phố ba mình núp mình sẽ vay rock hạt pol đam bay vô đấy đam bay chưa đấy đam bay ở luôn a phơi vay muối đòi sầm an thang che thằng cái thang cho bàn đấy mình núp với thở khai tới chia sát á mình núp thở miên hạt pol đam bay vô lấy dương tròn về nhảy rồi hai phần hai phần bút ram rom cứu này dương phong mà anh lấy đầm bay cùng ao cái bọc bán phong tha tăng phong cả đời tăng nhận đa kinh dây tha nia chỉ phía xa ra bò phần bút đây cái bán an pi cầm pi bò phần bút đây rồi còn nhóm á chỉ kêu chỉ à cha chỉ cụ sâu chỉ sực kia chỉ mì côn khai ấy chẳng ấy tại nhóm riêng bà thoa cho ra chẳng thời tại chưa nhóm phần bút ram rom cứu này dương la cho cái do là biết thằng tới đại việt bắt lẽ cái nãy chỉ mình uống ban phần bút ram rom cứu này dương bằng riêng dương gặp thà ban nhé bây giờ ná mình cười hát mình cười phò thế rồi chưa mình cười thế cái vật bị cho tới bị phua thoa mà chết rồi bao mình cứ miên hát miên phò nâng à lấy dương bị cha na bị rương tiệt lành cái tiệt thanh nâng lúc bị cha na mực nhom thầm mơ xua tập lắc tới mấy cục khơi đặt khăm ai chăng hay à phua ở rộp nó về tới na hay cục phe kia do tới bắt ở hơi bị phua bập bút bẹp đầm cù này dương bập bút bẹp tha rương này chỉ rương sạc cỏl tầm na cá cha chứ sáp tầm na chắp chết ấy nâng cứ chia tầm na rồi bao thoa mà chết nơi không chắc có vào tầng ổn nó cứ tầm mùi vì miên lẹ cả nạ sạc con vì chỉ bắp bọt thoa mà chết hay bởi dương căn sạc nạ bà bốt nè dương tha dương riêng đam bà thoa hay lật tới xe bà khơi đặt khám ai hay dùng mà riêng dây khám ai đây hay cho bơ khám áo bộ bộ lôn khám áo bộ chê cô khám áo bộ áp bà răng ong lế dùng mà riêng dây bà sao ấy bộ lật tới vầm đại khơi bộ nâng xo mơ mơ chẳng chẳng ấy dương cua chưa bán hạt phò nâng họ tức bỏ bài bần mai ư bỏ dương cho đôn cho ta bỏ dương mà rôm bà vọt ta rôm khơi đại tầm nì ấy xua tha ឥឡូវ7វត្តហើយវត្តនៅស្រុកខ្មែរមានប្រមាណឥឡូវថាມັນម៉ែឪប្រែចោះឃើញនោះថាម៉ែឪអ្នកណាមួយទៅជាប្រែទៅចោះសួរថាស្បអាយើងនៅស្រុកស្រុកអញ្ចឹងមាននៅពេញអញ្ចឹងស្បអាយើងទៅកំពង់សោមហើយយើងទៅបោះបាយបិណ្ឌនៅកំពង់សោមមកបោះបាយបិណ្ឌនៅកំពង់សោមម៉ែឪយើងមករនៅពេញ7វត្តរមឃើញហើយវត្តនៅស្រុកខ្មែររមមកកណ្ដោហើយបដារទៅ7វត្តមិនឃើញងាប់ហើយយើងហ្នឹងហើយឥឡូវនិយាយពីបោះបាយបិណ្ឌទៅទៀតហើយបបអ
dương nào bỏ kì. Rô ká dô lạc hơn như ớt đấy. Bà thóa đã chia sạch chạy nơi đầm nào rồi bỏ thóa mà chết để cái cót ra chỉ mê riêng hai thật bà thóa nóng nà. Mình mến chia bà bây ní đi, mến chia bị thi ca đi. Bố tầm nào bà thóa mà chết với ớt chia bị thi ca đi. Nên anh dô mà thơ chia bị thi ca mà có với ớt bán. Bị bố vi chia đầm nào rồi bỏ thóa mà chết. Hồi toàn cái này nâng á, xua thật lúc dô lạc mất âm phí rương ca phật lực nâng. Nhóm đại bàn phật lực mến. Người ta mấy người ta mà nụ chá lát, riêng ẩm phí bà ra cháy rồi bà nẹ đợt tây. Hay mà nụ lùng ngũng, tôi ta luôn anh bà ra cháy, bà riêng bàn. Chẳng lúc thử ở nhóm bị sót, ở cái đặc bà bị bà nguồn ở phật ta chồng. Vì thi nâng vì miền ta chẳng, ở nhóm thư mạch ở phật nâng. Bạn ta bị cha nà, ta bị rô hát rô phó xóm mặt khơn. Hay dương ta chưa rương mùi đại ọt miền xóm hát xóm phó nâng. Hay tam đại nhóm sắc xa bì bà thoa đại chế mê riêng bà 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 đã biết hai Paul vô mình bán sống. Vì sao ta rương vô bán thằng ổng. Hãy lúc dây mến mùi thiệt hạt. À rương bà lát ôi mà nước thư là ồ. Lúc thầy vô bị chấp bắp thòm mà chết. Mà nô bà bèng cả mía thòm mía chấp bắp thòm mà chết. À vây à vây đại nẹ thứ miên mà nô chỉ nẹ đò mùn. Miên chất chỉ nẹ bác thuyê xa mẹp thọt mùn. Lúc thắng ôi kì ta thư là ồ. Bà bút biết thà là ồ nó cứ bòn. Ẩm bư là ồ cứ bòn. Biết thà bòn toàn ta miên mà nô thuyê là ồ. Chia thoa mà chết vinh chăng. Hồi cho bừng lúc thà. Ý cái nhóm thư là ó. Cái nhóm ao tiền từ kì. Lúc thà nè. Dương bà dối tới bà thà mình ao tiền dạy cho nó ruộng. Chăng tôi ao tiền. Bân bê để quát ao tiền mà nô thuyê bà quát quát chóng bán bón. Quát chóng bán. Chia thoa mà chết với tới bán bà. Phù việc bán à thoa mà chết chóng bán à. Thoa mà chết lô phé á. Vì lẹ chô tư khăn ông phè vẹn cái chết á. Khơi nhé. Hồi lúc thà. Hí thơ bón thơ ta bán bón ấy. Thơ bón bán bón ấy. Bơ lúc thơ phí phô lúc bà thà nà ta lọc mà với nh bà ông trông trả ông phí chú bắp thôi mà chết ta. Bà thân nà mà vẫn cứ lộp. Ta lộp thật lẽ châu khổ nông phà vẹn cả chất nơi ạ cô xò là thoa vì mẹn cô xò là thoa. Lối bàn ta kế là bò ọc bị tiết tới. Luôn ai như thế bàn bạp. Hay bà cha nà mới. Hay thầy bà dùi dân ấy ôi mình chết thơ là o cho mùa nhạc đợt tây. Chết thơ là o, biết thơ là o. Chị ông phơ bon. Chị bon, biết thơ bon. Thơ miên mà nô thuyết sát môn. Hay chúc bơ mà nô thuyết cả kết.
hối khuôn anh thoát mà nô thuyền cả khởi đập cái cá chết từ sợi vậy ha từ gì sợi từ gì nửa ấy khi bàn thứ bận chơi mấy cái mao nửa cá pleasure này là chỉ nó cái lạnh lõ luộc trắng ban là cái lạnh lõ luộc đá từ cá từ ở ban chẳng bằng chẳng phải tha sắt tầm nước to chọt thế đại bây giờ mình nước ở thừa lõm ban hai tăng bây giờ nưng bây giờ ở khai bạc nưng sắt tầm nước to tì đó hay bắp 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 hầu đó dương hai thập rẻ nó cứ chỉ nét đặc trưng pi bắp thôi mà chết nó bọn trung miền tra sầm đầy quân anh thập rẻ hay dương nét hai tại sao ấy tại sao bọn sáp đó cầm đất nóng á sớm học quân khi ông sầm tơ sầm cắt lục nét sầm rồi định nọc trong khi ông bàn thà nét để bị dối nâng bộ tòa tí nè khi ông nhận hà khi ông nhận hà bộ tòa tí ấy còn ở vị thi sầm nhập ở cái thư là ói nó còn thành che phải tham mà tham bất tra phải thoa với dương mưa mình khơi nhớ đưa miền bọc miền miền ấy đấy bàn tay sạt đặc trầm xa đấy phải thà cốt bọn bạp màu bằng riêng màu. Sản phẩm ưu tiêu hóa được chìa nẹ nà lùi đầy kì lùi bằng kì làng kẻ đầy nẹ thư vừa bờ cọ đôi thả dột đầy kì tụ đầy thôn nà lạ năng rụp hiệu ở thần năng như thao chì mà cho bài mũi bằng lạch bà rốt ở cọ riêng trà chạy sẽ đầy ưu tiêu hóa được khăn ông sẵn cung sắp thay này hai lúc phải chìa nâng lòi màu bình chìa mà khá năng chấp bắp trả cho mũi tư sắc đây trả cho bếp đôi chìa mê riêng bà bốt nhạc này bắp chế hạm bắt phênh tầm rư bắt sắc đâm phá sẵn nhà trả cho có chi sảnh nhà ham pram phong đá, sản phẩm chun tiếng lai nát đại trẻ sỏ, rứ có chun tiếng lai nát đại bàn trin bạc giả chó, đăng ham thòi cày, ham bật bật tô sđam, ham bật lan sđam, ham sảnh nhô bật phin tục chuẩn lo, pin tục chuẩn lo đây tập làm mai tập lấy, phá sảnh nhà cô chi ưu thì ho mũi đại trẻ sđáy, lơ ẩm phí từ sđáy, nẹt khác kia trăm đây, ở trăm bị từ đây giả chó tây phần tay kỳ khơi phá sảnh nhà chá, kỳ cô vô ô khám mốc bị phơi bật cay nhỉ. Họ khả mốc mình phơi cao mà họ khả mốc mình phơi rùm tu vậy rùm tôi khẳng phê rùm tôi khẳng nam nè à cả đã tăng phần nhà trả cho coi chìm chụp bài này cá tập tầm năng mũi đây hỏi chìm chụp bài là họ này anh ấy práp sẽ cái đấy bật ra ba hà nội mình práp sẽ cái đấy bật đấy nè lúc trong anh nuôi thơ là ó lúc mình práp sẽ cái đấy bật thế nè mình như cái đã phá nó cứ práp sẽ cái đấy bật thạc nó khẳng mốc bình chăng bản thân nông chia sẻ cái đấy bật nhà nó cứ chia sẻ nhà vô sẻ cái đấy bật hãy chăm lấy lúc mình lúc práp ai mà nuôi thơ là ó đòi phải dưới pi sẻ cái đấy mình bật khi mà anh práp đấy nè bản tai à práp tầm nắng ở thà làng tẹt đây là cả đây cái nè bật bật lâu từ xưa nè để cứu bọn anh tới tam mền mền từ xưa cha đây nhé nơi càng phải nên phải nhớ cái thà nè lai là cả đây việt nam đây cái bình trao từ cái chê từ cái đăng làng từ là cái nè và hai gì đường nè bật đấy anh đang bật á mình bật ở lại lâu ở mà ta lâu tam mền bà quân đấy bà ta lâu từ làng bà quân cái xã làm bữa bấm đây cái tam bánh tam đại lại nè anh đang hai làng là cả đây hai cái trai chồng chăng nè hai lâu bánh lâu vậy luôn anh tê lục tha tụi bây giờ mình bật cả đời có bản ta chỉ vì thi bản lại mình nữ ở thơ là o à lấy luộc thà nâng bật tiệt luộc thà phải hai chỉ bật hai mình luộc thà mình bật tê còn để chỉ vì thi bởi dối ở mình nữ thơ là o tê à cả đại à cả ấy nâng phải hai chỉ mình bật tê à lấy luộc thà ấy à cả đại à chỉ bật bị phù bờ sơn na dương vô một phần cái bàn dương cái ấy dương anh ấy chỉ riêng bật à mình bờ sơn na chỉ cái bàn dương cái ấy anh đang riêng bật nhưng bản thà bị đam nhưng bản thà bật đấy nè nhưng thà phải hai chỉ kia một chỗ bay này cả ở đâu mới đây phải hai đấy nè nhưng bản thà bật đấy chẳng bán bà hai đấy nè luôn này dương trong chơi thành vậy rồi ta đón thằng bà phốt admin ập rum đi bà phốt admin ập rum này không thời ca âm nên nát thưa là o thưa gọi đi con tai práp hái bằng riên âm pí vị thí vừa ở chỉ vất ban sẽ cái sốc không chết đấy nên không chết cõi bà nè bà sân na chỉ mà nụ nút chọn từ riên bằng riên ta nhẹ để chọn từ riên đi nè hai hướng ấy đây dương phở biết thằng ập rum ô tiền chọn là cái thư chẳng từ phu kia chẳng bà phốt admin chọn nghe admin chọn ai bị na từ ni từ nô ghê chẳng ai ta là biết chọn năng luộc chọn ập rum ai mà nụ thưa là o tam là biết luộc chừng bà phốt bà rum luôn này dương mình từ tòa hay tiền bản tác xong công do năng tha chiết từ đây bà phốt chiết bắp thò mà chiết đây bà phốt trả đằng thảo ôi nơi than khổm nông miên tẹt thao mình men chi rương đại bà phốt trả đằng thế mình miên chẳng lời anh năng được bỏ sai thạc miên rương bà phốt tề sầm rắp để kê chun chà đại khác cái tha nhắm nơi ta miên nằm lại sầm rắp của nhắm thạc chỉ một chút bài là o mũi đại cù rục đẹp đại là ca đại được đẹp khăn lương chơi thôi thôi nắng chỉ một chút bài là o mũi đại sầm rắp bằng nhẹ rắm thanh nè bờ này anh phơi ẩm bừa rộng rộng dạng này hàm pra máu nó cứ tầng chăng lâu chấm nước thì hòa thành chè tham mà nu mà nhẹ nắng về luộc rắp thành chăng hả công thơm ẩm bừa rộng đôi chỉ lui vào quân kê plon kê chăng vì ai cho từ đẹp thanh nào ở rưỡi còn lại là ca đại luộc đẹp chăng á mà nước vừa ở thừa bạn không chất đó chúa chèo cho người thơ một ngày từ lần nghe đã bị ngọt tới cho cả đại những phụ ấy phụ mình nô bập bẹn cả mía thòm mía bớt bắp rong ruồi này dương bọn bắp ông pi cho bắp thòm mà chiên tham mình ban tới thơ cái đó ta mình nô miến nè à cất nè
phong cất cất à thoa mà chết thoa quạ này cà cất nó với lẽ cho không bảo vệ cái chất này hay tầm nào bà thoa mà chết chẳng lúc tha hết không ói từ lũi bà quân kê là cho à cá đáy ta tìm bằng phát với tờ à cá đáy nhưng mến tại sao à chất nó với chọn nơi ta chọn ra thư à quạ nó cách khỏi chọn sao à bà chết bác thoa mà chết mà nô bà bèn cầm mía thoa mía thoa mà chết này thoa quạ với lẽ cho không bảo vệ cái chất đại hai thà sạc mà phép nó cái vị trá chật khoan ta chất cất nó mình bàn phóng á bị búa ăn nương vị chế bắp thò mà chết đại bậc cô trạc bắp cơ bậc phật nương chẳng khỏi chọn lết bắp phải đại mỏng nó mượn bắp chọn lết đó hay prai thì mỏng hay mấy nó lục thà prai mỏng lục thà ấy nè lục thà còn mà nô gặp bèn thọt gấp còn là chọn phong còn cất khơi phong tự chặn rộp phết liêm bùi phun chọn tại sao sảnh nhà nó hám mình hiền thứ đấy mình hiền thứ đại cái mình tái chặt chọn thọt lấp slap tới soi ăn chăng chăng mà mấy nó chế bắp thò mà chết bà lục mình bán lết bắp phong tự prai là mấy ruồi vị chế bắp thò mà chết toàn tại dương từ lật vào phía bàn việt prai vì chỉ cho bắp thò mà chiên bự lúc còn đang nhom chong lật bị phải ở rồi bắp nó chia cho bắp thò mà chiên còn từ lúc chong à thò chong nó bị thà chong chong cứ lô phe bị thà lô phe ní cứ thò mà chiên thò à cọ cái hai thà lô phe thò nó mô hạ thò nó sam mạ thò nó mê ta thò cả rồi na thò đại chỉ thò là o nơi không chất nó viên chong bự lúc chong chẳng biết thề à thò mà chiên thò chong nó chong cứ lô phe nó viên từ nơi không phải về cái chết chẳng ban mà nuốt mà nẹt khóc nẹt để xa chết nó à sầm qua thà anh cứ chặt nâng ta chặt nâng sầm qua thà anh chẳng cứ tu anh mình tên là nơi con luôn cắt đầy bắt tới nơi sọt thà anh cắt chưa bắt tới nơi sọt thà anh cứ chặt nâng à chặt nâng hơi đã nuông từ chặt tệ tiệt đó à cọ là o ta cái lại nông xua ta mình nước mình nẹt khóc này toàn nát toàn chặt nâng à cắt ba mình tinh bả này sẽ dày à cắt mình nẹt dây bị rương thoi tới sập mán phù ấy sang khục chết mau thành trong thoa mà chết nơi thoa quạ nâng bên là chặt tệ với tên nuông từng o tên là nơi quạ nông miền bàn đại ứng sọt nâng xuống tới chợt tệ nữa không à bài giờ phù mông phải hai bốn đập mà phải chết thì chẳng tới ban tập lọp màu mình luộc bên trắng đang luôn mà nè kia tới à bà đa bên pin bị phục luộc nâng tới bà put bà bồng cù này dương bà ông trạc đăng pi tầm nào nông à hái đâm bay trạc đăng nâng á mê riêng bà put nó cứ bà thoa nâng ai pi sáu bàn bữa luộc thì hạ chọn đăng pi sáu lược tì muối khơi bà thoa đành giấy nước lẹ tì muối pi sáu cái nó chơi tới cứ khục lẹ thằng ông việt làm trời đại khóc nia không nông này sa sơn tha miễn là chứa nhưng mình chưa vì sao thế trong sông khơi ra thì tiếp mình thích bà này họ thế miễn là chứa cho mà bởi thầm chưa mà chứ chắc vì miễn là chắc ai bảo bớt mình chẳng thế vì sao họ đôi mình luôn ta hê khoan là lất bát phải ai chia cho bác thoa mà chết bơm bán lất với ắt phải đi bắn bởi vì chóng với thẻ cho trong trận hay thưa mày vì chia cho bác thoa mà chết chẳng mà thằng lục sắc xa rồi mình sắc xa mình sầm khán thế bắn là sầm khán thằng lục lớn lẽ hay lục thái tê lẽ lẽ tới anh đang xài thằng lục á sầm một con chụp lưu với mình chứ những bàn bị viết sạc này dù nói cơ bản tại nhóm chúng ngon thà bà thó nè bà thó chỉ mì điên bạn để bắt tới đạm bay nơi sạc đầy sọc lấy bạn để bắt ra mấy ai mà đầu dương đứng score âm pi sạc đầy sọc âm pi bà thó nè bố nhóm khơi thà mình nơi tu tới căn bộ Phật sát na khơi phiêu chấn có trong bàn sọc à xong bây giờ mình được học khó có chọn bàn sóc người lõ có chọn bàn sóc hỏi cháu có chọn bàn sóc mấy và phê là mấy có chọn bàn sóc đây phần tay à play sóc bao kỳ nè khác kỳ tha sẽ làm mình đâu cho tới anh ấy chía sẽ đầy sóc bao kỳ rồi nè khác tha ấy công sầm làm mình đây thưa ông phường lõ trẻ mùi trẻ pì đấy nên chỉ sẽ đầy sóc có phần tay lấy sóc được bao vật thó sóc dạng mấy tới hai tha sóc bao vật thó xong chơi nha sóc bao vật thó cứ ngọc chậm nay sóc đầy lúc rìp rọp mấy nhưng cứ sẽ đầy trai tà à đại cát mà pì sẽ đầy tục nhưng lúc ưu tiên họ tha lúc cát sẽ anh dần ta bên lúc cá sẻng bên lúc bàn e sẻng nứng lúc tha sọc na phú viên xuống lúc chọn bàn sân chọn bàn vị trí tục bên là lúc bàn là bỏ đây lúc chọn bàn máu lúc bàn sọc thôi nhé sọc là bỏ lúc đây dây mình nứng sọc phú cá mà bị tục hết vào việc cứ tục thằng nứng châm nái sọc bài bà thoa nó nè cá xoay như rock sọc bài bà thoa nó nè cứ ngọc ruột nứ mình bật đánh tam thoa na mùi lời mình bật đánh tam toàn ha hai cô mình ruột chân bị toàn hà đài rốt bắt đánh tam toàn há được trong lòng dây chẳng ta được vượt tròn sầm áo với ở ruồi vì tròn ở ban bộ chiết thoa mà chiết chất với ở miên chầm nấy và với ở trái với ở miên chất chiết tha mà pull với bộ miên chầm nấy sầm rạp toa luôn vì lời vì pra ta cái ở thừa tôi dị dương ta tiếp xây mà nẹt đại dương sầm lạnh xua ta bị dương xua cái dương bị cha nam mới dương xua cái miên thở cá tiếp cái thở cá bái do mình chầm luôn cái thở cá hấp ran làm bay ở rừng mòm vấn đề chất tròn tiếp đập về tròn tiếp do cái từ tiếp chất mà nó bán tiếp à chất miễn bàn tiếp nó phụ chất chỉ tham mà phụ hay để chất tệ cứ chất nó ngay tới á bên nào bị mọc cho cái bị tranh chỉ bị nhiễn vinh nhiễn vinh châu khnía đào vinh châu khnía bị chỉ bầu chỉ bỏ bị xem là cái nó cứ chỉ bị hại ta nóng đây bà phật trạc đang bị bảo tham mà chết nó bà phật thà cái mình men anh tì cái mình men anh tì nó trăng nâng hơi đại dương trời sắc xa âm pi
nơi nì mùi nì mùi nơi bia đa kì prai nơi khăn ông bè thò miên chì ạp thò bè thò bòn bạp tiên sạch thịa sót ta chì bia đa prai khăn ông bè thò đôi luộc xua mạnh thà thơ bòn thơ ấy từng ọ chào kò chong ban sẽ kết đây sọc mà nữ luộc kò chong ban sẽ kết đây sọc khai mà khơi màn sọc xua thà luộc xua bia thà sẽ kết đây sọc nơi khăn ông bè thò nở bia thà sẽ kết đây sọc nơi khăn ông bè thò cứ sạch đa vì sạp ất là mò hai chồng nai bộ lốp cứ là mò hai lốp chọn e nè lốp viêm bán e nè bên đây lốp là mò hai lốp cái chọn đáy từ khởi lốp ắt bán e nè lốp là mò nhòa bên na lốp là bột đáy mỏ e bán tích lốp thả sọc à lốp chọn bán nuôi chọn bán nuôi chọn bán thưa thông chọn bán lan chọn bán mà tàu bên đây lốp bán máu lốp sọc lốp thả sọc sọc không bật thoa cứ ngon ắt bật đánh ta mà chọn bán năng tê ta dừng dừng chẳng cái thả thưa bị phục lốp nứng ắt hít chìm mờ này tiền lâu à cho bà nhà từ na, ớt bài xin chế rơ thế ấy, à chọn nóng chất, à bà nhà mình kết ứng chọn rồi mình chọn thế, kết bởi rương trời thơ rồi mình trời thơ, đọc bê chất kết bởi rương chọn rồi mình chọn, bà bốt bà đồng cừu này dưỡng, bà anh trái chất hay nâng bà nhà nóng khóc ý kinh nghiệm, mà nô thuế cát mà nô sinh chế tà nà, đọc bê bà nhà nơi lớ nế, nơi khu các bà nế, vì khóc nế bà nà rò tạ đó, mà nữ ai ta chạy băng nế, ai mà nô thuế nế, mà nô sinh chế tà nà, ốc tiên tàu à. Đó bên ngay khỏi mà nô sinh chế tận ai vì chạy cho ông nâng tới vì ta rõ mùi thiết á bà vì ta rõ mùi thiết tua cài nâng chạp đám thưa tam vì ta thiết á hơi thật xoay như đốc sẽ cái đây sốc sốc nông bè thó đại bà bút tha thua lo tới bàn sốc hơi nâng sốc cứ sẽ cái đây sốc ngông nhưng bàn nhẹ tầng ọc này chạy cho ngọt thà chọc nhóm thứ bốn này có khóa bàn làn mấy khóa khơi như vậy nhóm hai thứ thông mấy khóa khơi nhóm mổ xì miên bàn mấy cả thua bốn rưu có hai thật thua ẩm phơ lo nơi khăn ông bà thỏ, nơi khăn ông phơi bà thỏ, mến sáy rõ nông ấy, mến sáy rõ thỏa thẩm bát ấy, mến sáy ra ấy, mấy bạn chung cả lạp lan, mình cả lạp lan, mến ở nông ấy. Bốn mình ác chui ở nông bán ấy, bốn chui áo xâm át lời chất ca na, chất xa át, chất nâng sngọp nâng cát xích đầy sóc. Xích đầy sóc đại cát bì xích đầy sngọp, chi sóc đại khuyên cư, cư chia bò rò mà sóc, sóc lưỡng ọt sóc đỏ tây. Lúc bì cha nà thoáng ta chẳng nốt nâng mùi ta thoáng ta nhẹ cát xế anh sân, bán ai xù nâng lúc mơ là bọt thuộc đại lúc chặt tục chỉ dầm khăn được mình dầm khăn nè bớt sấy đại lúc chặt tục tham mình dầm khăn khi nhom áo có lúc ắt sờ bài bớt sấy đại lúc tham dầm khăn khi nhom áo tới sờ bài chẳng ai sờ bài nâng mình sờ bài cứ đòi xa miền mù là hết nơi tục sân đại ban chia sẻ đây sọc bập bút bẹp bồng mực ru nơi dương khơi hết nơi tục khơi hết nơi tục ban róc sẻ đây sọc khơi bọn khơi tha hết nơi sẻ đây tục từng lái cá mập bị cá chóng nâng đặt rước cô nơi cá chóng ban sẻ đây sọc nè sóc nông nay bập bút đại phu âm phu lo cứ nông nay nưng đặt nông nay nưng càng bật bỏ sát thà chôm dù anh chẳng nghe nhom smart đặt từ vót từ thưa cả thân thưa ấy nưng bàn miếng bàn thọ bàn sầm bát ai nưng bàn có bàn tay nút bùm men chía lật tập hoa nay tùng vư bảo dương thì lật tập hoa nay bón rư có bà thì vi chi anh sang chía hoa om mau chỉ mùi đôi khi nhom thà cô đã cứ dương chọn từ nhẹ lường bà dương đã từ đòn nhẹ lường rư mình đòn nhẹ lường vi chi lật tập hoa bạn ta cả sắc sáy chướng, khmau mộc khmau mót, bài nhớ cứ chỉ anh ấy song, Paul om đôi khi anh ấy song bao dương cứ ái nặng bàn, chia trót sầm bát chia miệt prắc chia rúc chia ấy là o nơi con ông chia cõi được con ông chia nặng, bạn ta bàn lục bát ná ắt bàn được vinh, bị pru chia thoa mà chia chẳng bên nam miền bát ná lẽ thoa mà chia thoa cọ từ con ông phải vàng cả chật, đào bên chẳng được ắt bàn, bạn đào bên lục ắt chẳng bàn vinh, men lục ắt chẳng bàn tăng chia thọ ắt chẳng ấy nè, thọ ắt chẳng cứ chẳng chẳng say chọn à ọt chọn nâng tiền nè vì tao chẳng tiếc á chẳng thưa chất sma sma thưa chất sma sma thưa tất đăng tập bán vẫn ọt chọn tần nâng hái mít cha mẹ bà đệ bà tia nó lấy cả đà lắm tần nông á đại kia hai ta bà bút sang ba là mấy á nè biết tháp ba là mấy mình tháp perfect bà ông thưa tiền cứ tiền perfect bà ông khăn tay perfect khăn tay sục rất phụ đại sa ca tầm co chất bà ông trả đăng âm pitch bạc thôi mà chết này chết cái nào tại vì chọn bán của mình lo chọn à mình bán của mình lo chẳng smart nó perfect hai tháp ba là mấy hai bờ dương cho lâm tháp bịa tháp ba là mấy miền này tháp ẩm nát này bon phong của soi na ba là mấy cái luôn này na anh nâng viên tiết á sắc sa âm pitch bạc thôi căn sát na bà bà put kiệp put tơ sa sơn này cái chốn tại mình có ạ tình này này bịa mùi mùi bà rà mây bòn bạp sạch thịa bà thò thò ạp dù là bịa nâng tiền này nâng xung cắt bà xa lộng tịnh lộng mình nụ thàm bà xa mà xa mất bà ống bàn dù bà nhà đình chất tê cả tịch tạ lê tiếp rùa thì mình xây từ bòm pinh chất
để tịt ăn được bà nè hay lúc thà chào ấy của chồng bàn tay sọc ấy nó nghe cái lúc hát đôi chỉ giờ rầm đồ bọc bọc cô ta đang từ bọc với chỉ mới bật thôi chân thầm là sọc tam pleu bảy trăm ba trăm phút đại bọc ông bọc cô ta đang bị xin sọc đồ bọc nữa thôi chân bị xin thà lúc là mua năng lúc cắt ra bị ai tới bị sưu tay giờ thà ở đường năng tay giờ đường mình men đường mình men sản phẩm bọc cô thầm là sọc đại cắt lang bị đại sọc đồ bọc bảy trăm ba trăm phút cứ sọc đại cắt lang bị đại ngọc năng bọc cô ta đang bật thà từ nóng lúc phơi tới bàn chân máu nè lớn sâm đôi chút bọt sợi trong biệt hạ trong chất trong bán chết bật đánh bật đánh nha phần tay à ca trong bán mình sạch tập bàn để phần tay tập mấy trong bàn ở bầy mũi dương phương bầy mũi cứ đam ca trong bàn sân tạm nhầm nhiều khơi trong bàn sân tớ pra vào nhà ôi thật nhóm trong bàn lán đập tập tay nhầm không rô xì rô tớ pra vào nhà ta phơi ấy rô bọt gọt một bọt ấy tớ bàn lán năng à pra vào nhà trong năng bấm phơi à chất trong bán này ta ca trong bàn bị năng lục thải vị trí tới tam bồ đà thà rồi gọn lúc chết là tha sóc nông mình nuôi lúa sen sóc nông bà Phật Thích Sa Na sen sóc ấy cho mình đăng này đăng dưỡng sóc nông lúa cái dạ thoa nâng sóc sen sóc bà Phật sóc sen cho mình đăng này bắn ta sóc đại nông này bà thoa cứ chân lúa máu sắc xa bà thoa là họ đã tăng luôn chỉ Phật Thích Sa Sanh cái chân ba sanh na chỉ lúa đăng tha bà lúa trong tăng luôn chỉ Phật Thích Sa Sanh cái chân hái lúa thời vua tha sóc đại bà Phật Pháp Long Cư này dưỡng bà ông trong này tiền nữa chọn práp dương nó nà cứ sóc ẩn chăng sóc nông nay ngọc ẩn chăng bà luộc thật tê luộc mình trời ca tê luộc cho lòng mai xa màn đã tư vọt nâng xa màn đã thư cả thần nâng bàn chỉ miếc bàn chỉ phép đây chỉ sẽ đây sóc đây luộc bà thân à nông xa màn đã ẩn chăng ọt miền tê nực lại nâng ư ọt miền tê sát sát nà bà phút mân nôm ai rô ăn chong tê phú bà phút bà râm khu này dương bí sao thầy miền tê sẽ đây sóc đã chụp đánh tàn nâng tê hay có chụp rốt chào này ọt miên bật đánh tam toàn hả hai cô ọt rốt chào đài cứ vì ngọc nơi cả đá ba nhà hà nâng lúc ưu tiêu hò mình thắng chọn bàn làn đọc bì chẳng không bằng ngờ xí toàn tạp bàn làn cho bà nhà rồi bà lúc tờ na lúc trời ca lúc miên phía ra cách để thở thưa tầm ná cho mùi nâng làn chẳng lúc bì cha nà mơ thạc nhóm trời ca thưa tầm ná cho mùi nâng làn nhóm không bằng ngờ xí áo bàn làn nâng cho vì miên thật toa khó ấy lúc hò tớ phở tạp bà nhà nông tớ chất ấy nâng bà nhà với ọt cho mùi kia thế bên tai mình nước thoa mặt đá mình ban tuốt bị nứt mưa khuôn anh lại mình đang chỉ khuôn anh chỉ bắn nhá rồi có khuôn anh chỉ chặt nữa toàn là chặt trắng ban họ xí ban bớt chặt ớt trắng ớt họ xí đây chăng chặt bạc cắn chặt trắng cứ chỉ tục cho bớt lục vừa tha à chặt trắng rồi mình trắng nơi nghiêm á bên là lán cứ chia vào thọ muối chia tầm rời ca bị buộc nhom thời ca tới gặp phong xóm nhom thời ca tới nơi thằng nó làm bấy bầm pin phe được cái gì chứ rồi tới chỉ thoa mặt đá tới bây giờ mình ở theo vĩnh đại lụa phấp đã bị thở ngớp ngớp phím lan từ rồi thiết tới chồng buôn nhẹ chọn với nhá đò mỏng để trên việc để chứ phù vì nơi chùa trẻ là hưởng chọn nó đò ti bằng phớt ngớp láng ở miền cầm láng từ rồi thế mấy cái lô thả bạn tới bán cô ngớp láng miền vật vãi đấy ngớp láng thừa phèn ngớp thừa phèn cho cái pan cao tiêm được môn nó pan cá men cá mà bị cá chọn ấy nè pan cá cá mà bị bệnh nha nè dân tiêm pan cá cứ dân kết tử thôi chết nó do mà thứ ấy chết nó nơi nghiêm tử bộ chóng nó cứ chỉ tục cắt nó không chết hay bánh nhá ở miền đường chóng này bánh nhá thứ phan cá bàn bây giờ cắt tôm chất nó bắt vô mà tục kéo sẵn á bánh nhá còn là thứ phan cá bàn này miền chất ấy nào vô mà thứ chất ở miền thứ cá đi chấm vô thay chất chấm rốn bánh nhá chanh máu mà đó là ủi thọ xâm hại này mà nước thoa mặt đá to tại miền chất bàn trong à bánh tái bởi nhá đại bì chà ná bắt vô chất mà đi bánh nhá thứ cá bàn này bí bước dương đăng thà không chỉ vật luôn nơi không ca nghe bà dương trời ca lan dân dương thử với phàn ca đâm bấy rô lan năng xua thầm miên chất tới chứ mối đấy bạch dô chất máu của thơ bà này lúc bị cha na thích mở bị phu bà phốt bà bà này dương thật bị cha na tiếp cát bà nha bấm bắt ạ với chia cả phoan cho lòng hơi bà dương ọt chô tạm lời năng phó năng ôi ta lưu kinh dây bị bà nha bị chất bị ấy hùi sao ta bộ nẹ tu sẽ nẹ bà chìa mê anh vốn không mông không ấy mà cha ta thấy thằng bị tử bố ngay bà anh rau khơi xích đây bất hay vô đầu tháng mà chăm prai chết thì nằm nước mai cột phiền nó phải gì đòi prai tập nhau prai nhau tặng ông như tôi cầm vô chết mao chết mạnh vô mao được khi prai tập nhau các bạn này rồi thả trời cà lan đấy nó trời cá có trăng đấy nơi nắng đấy bởi thịt lùm trời cà lan mình trời cà lan thì được phơi tập nhau chẳng bom phơi nhà nắng chưa trời cà lan đấy ta xây miên tới bong lui lan ta xây tới lúc miên đại miên ngày cà lúc ăn miên kêu bài ban đầu lúc đang thắt màn nắng dừng thở hô vậy bị bố bà mình hốc khôi cập về bị bôi bánh nhà bao dương đăng đòn máu thở hô bay phân xua kliền đấy kliền tròn phân ở ngay nó về ở kliền sáng phân dương đăng thở hô bị bôi mình hô khôi cặp bia à bánh nhà anh chóng ạ
mình bắt chặt mà bẹp thế, bảy nhà bẹp đắng. Hơi chơi bồi tiền ở bàn thờ lục nhà mai đời hai phần thái, khơi cái tu tiệp rắn chong mỏng. À chong ta. Chết à nắng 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 một bánh lục tinh lục tinh mỏng lục trắng. Bảy nhà khơi ta, mai tới phần khôn chong à, lục miệt rầm chong lại ọt. À nắng đại khát thời tầm miền, khơi cái tu tập bái chong sợ từ mọn nè tổng năng à. À nắng mồi tiền đại chạy đại sập hai nè khơi nhảy, sập hai nè ở tầm nay chia để giúp làm tay. Khơi nhảy, bờ chặt cây mình chong thứ nè, bờ mình chong xó nè. Và hai chỉ kỳ chọc tới hai kỳ bơm cho bài cục giang bài phẩm phân phân đi phẩm phân phẩy đi thì kỳ chóng phơ này dòm tới rồi hốt đó kỳ hiên prai bà nhà kế cực một chút bài bà giang đàm bài phẩm phân chất kỳ chóng xây tới bà nhà xây tới bà nhà cứ ca dùa trời hai bà xa nà chia là bách con mùi cầm nứt mùi tu xa nạ mùi đám bài bàm ra nơi mà hai chà ta khóc mấy cô tao dự thả bà nhà kì thả kỳ chlát đó nè kì thả kỳ bơm nhà kỳ chlát đó nè tại bà nhà cứ ca dùa trời hay lúc thà quật ra bảy nhà đám bay ở bán tầm này người dụ đòi mặt trái đòi khó cho bắp biết thà khó cho bắp hay dọc là bạch cò từ prà hái miền ấy thở bảy nhà bữa bảy nhà thở ăn dở bà ra ăn thừa đường nắng bà ra bảy nhà hay lúc gì mình thà nô chặt cây tròn chơi tròn nhau anh nông bắc cô là bắt thật chuẩn anh nông à chậm nay đại dương căn sasana bắt phốt căn bắt thoa nè dương liên bắt thoa nè bắt thoa bị khó bị nông này nâng bắt lúc tròn ập lại nâng lúc tới ập lại nông tới bắt là riêng sasana riêng bắt phốt riêng sền hay lúc mà dở riêng bắt phốt màu căn năng lại một phút ở lúc tia là bỏ đến lúc tròn nhóm người cắt bẹt đào tì nít là xa chế những đôi mình khoai cần mình nghĩa phần tay nhóm vô khơi là từ chuyện lục sẽ hạ mấy lục thả lạt hoặc nhóm tay là đập bị chà chà nè có thằng à cái mấy này chà lạt à chà lạt nó còn cần thả à bài nhà nó bị toàn là kết là bàn bị chà lạt ố thường là bệnh con lại chơi chơi mua chơi pi ố à nó cũng chơi chà lạt à ở đó có thả bài nhà điện à nó nhà mình sầm được bỏ xe này bố biết thằng chà lát đấy khi mình đã bán sắc xá khơi nơi nông bạch thoa lại bạn đã biết thằng bài nhà cứ miên nơi nông bạch thoa hai dương do biết nâng ạ từ prà nơi hàng cầu đôi mình sờ chỉ môi nâng bạch thoa đại bạch thoa dây bị sọc dây bị cà thử bẩn dây bị tiền chăng biết thả bẩn biết thả tiền biết thả sọc nấy vì mình mới chỉ là bóc bạc bàn thế vì chỉ là bóc đại đăng đau vì nhiên là ca sầm mày chăng lúc thời yul sân yul bị ắt này bị mùi mùi sân từ lúc mà rồi tiêm tiền cái này tiêm tiền ta chống trong thứ bón yul mình khơi sọc phong bón bất chỉ chăm bón men ắt hay sọc này không này và bớt chăng chăng ao dương phơi đầm bay rồi dịch này sọc nước ta sọc ắt tay ta năng men ắt bảy nhà ta sáu sáu thị bảy nhà này không này nó hay đập bây giờ ô cho từ kéo từ ta không vị thi được bao bọc cô sam man chở lốc chở lâm chở mũi chở lát chở mũi ấy hay xua ta ao trong bọ xe rồi mày mình đang chỉ quạt yul giang mấy bản là bảy nhà không bắt thoa men không này năng lại sau sự mặt thì bảy nhà mình men trong này đừng lại ta lời luộc ô bịa mũi gió từ phở thả bảy nhà nơi trong này được bỏ luộc nữa đăng chi luộc phở trong này giang mắt cho mắt đắng phần bờ rương trong bờ thoa cứ miên bảy nhà là biết đừng lại bịa thả bảy nhà cứ cá vô trời trong năng hai để chăm chong bán nữa na chăm bán thả cái thả cái chát cái viên với cái prai bảy nhà tự bán cái chong thả chong phơi nội dung âm thấy cái prai bảy nhà bảy giang là bảy ô tầm này là bán tôi chỉ bảy prai mà chụp bảy bảy bán hàng đây thì thôi tầm mấy bán tầm này chi nội dung âm thấy cái thả bong bôn chưa đồng chí không ai tặng không có sang sà điền không có sang vợ ran nhắm chia bớt tài thân cái chuẩn trong nắng ấy cái chuẩn thay ô bà cô này không có sang vợ ran chào na chẳng cái phơi bảy nhà cái là bảy ô thật sao bảy đó là cao cái bàn phơi chia nhiều anh thấy cái thà kế cứ chia bớt tài thân cái chuẩn đôi chân ấy mà dân chỉ lâm tài nắng cái lại nắng cái thà kế căn tham vợ đái chẳng dân còn trâu cái tới bỏ cái tới nè để chăm trọng ở lô bà thà tê để chăm trọng ở lô bây giờ đi mà thà trong nắng bên tam thà vợ ta ta luôn bây giờ vợ thèm bên mày tiếc thà bà cô prà nắng mình bên chia bọc cô đại căn thật ra bọc quần tì lấy trong dây bị riêng bảy nhà thì mỗi thật ta bọc cô đang trả bảy nhà ọt lấy riêng bị phía xa tầng ọt này phụ bảy nhà phải phải trải máu thạc ca vô trâu phụ bảy nhà cứ chia thoa mà chia thoa là o mình ăn vô từ trả thạc bảy nhà hay sẽ bập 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 rõ thì bảy nhà mình này thạc ca vô trâu vậy chia thoa mà chia thoa không ca vô trâu lấy riêng bị chà na tầng ọt này suốt thân dụ rõm thấy có chẳng bán ấy rõt mặt thấy có chẳng bán ấy thạc có chẳng bán kết tử vua nhưng suốt thạc có chẳng bán kết tử vua à vậy để quát thơ đầm bay cho tầm này nó ban cái tự dụ hả ban này kết cao tô kết chế kết cao tô kết nâng tía hứ của kết áo kết tự dụ miễn ban kết tự dụ quát miễn bị cha nà khơi nhé miễn kết tự dụ hả tê quát chọn ban thọ sầm mắt quát giờ tự thơ ấy thọ sầm mắt quát khoa ôp ma tha và bút ra đồng kêu này dưỡng bọn trung tra tha quân là sầm mắt này thọ sầm mắt phao bảy giáo này thọ sầm mắt từ cả thơ tiền bọc quân nâng quát do thọ sầm mắt máu mà tha quát miễn quát miễn mía quát miễn lôi mà họ pi hồi lên là đại khả năng mà chỉ vật quát thời ca tập mà liên đô la sẽ mẹ bà rùa hay cho quát miên lối mà rồi liên đô la hay cho ạ cao xâm buôn liên đô la quát tốc thời ấy tiến quát đang tốc thời ấy phóng bần tay quát trang ban thay mà tiến
hay nâng trâu ấy, bảy nhà miên miên bảy nhà nè, bờ bảy nhà phải ở dưỡng ở pì ca vừa trâu thằng anh thời ca tầm liền này, tăng khô xa thằng ấy bột tất khơi tầm liền, họ cho cái sầm buồn liền miên hai mấy cô chia cho ban tiết, nâng miên bảy nhà nè, họ không phẳng cái cô cái báo bán bày hồi liền mà tiền, họ thả bảy nhà vô mà thứ ấy, vô mà thứ ấy dừng kết bảy nhà nào mà, họ chọn ngoạp, không đang vô mà thứ ấy. Cứ tập đi, cầm ẩm nát này cả chọn chọn lăng lửng ngất bình, phải từng ngõ hay thà bà nhà, miễn bà nhà mau bị toàn na. Anh dây bị đường bòn vịnh, thà quát thứ bòn, mình nô bọc bèn cả mía thòm mía. Say cả đói thưa miễn chất chỉ cù. Đại hai thà bòn á, toa ta mình nô thui nó, miễn bầm nón, miễn trái tần na chọn ở nhà đợt tới ban dịch đây sóc pi từng vừa bao giờ. Ta co sang sà la miễn chọn ở nhà đợt tới ban dịch đây sóc pi từng vừa bao qua đấy. Nhóm ăn cháo đấy nè, bắt bực quát thơ, phụ quát chọn bàn sạch lạc cháo, miễn bón giấy. Phụ mà nô thuyết nọ, phụ bón cứ mà nô thuyết là ồ, chọn anh nè đợt tới bàn sạch lấy sóc vì thường vừa bỏ. Dường chọc thầm bàn năng, ăn chọn bàn mà vừa nhé. Hãy xua thầy nè thư nó chọn bàn mà vừa nhé. Hãy thắc quát thơ bón, co sang sạch lạ, pi hồi sạch lạ cái đó. Co sang vọt bay mơn vọt cái đó. Không miễn tờ than xua rồi chứ. Anh nâng nhóm ăn miễn dây thầy nè co sang, hỏi ngay nâng, kê thơ bón đưa thơ báp, vì à sài tờ lơ bọc quân khuôn kê kê đăng. Một con ông mà nô thuyê kế nó mà nô bọc bèn cả mía thoa mía phủ chất chỉ nẹ nón tại chốt tệ. Bà chất nâng chong bàn tà lọc mà vĩnh. Rư có bọc bè kế, mọt nâng tháo của nhóm chong ơi. Nẹ đợt thấy bàn dịch đầy sốc ấy nhóm thư sả la nhóm thư vót. Bàn tay con ông chất á, chong bàn sả lập chân áo. À nâng chất thoát á, thoa mà chết thoa quá, lẹ châu được con ông chất á. À nâng bia si song từ lơ chất bọc quá thế. Mầm non bọc quá trái tà na mà nô thuyê bọc quá thế. Nhóm ăn miên cháo thế, nhóm ăn miên cháo thạc quát nâng cầm bông tạc thư bạp. Quát mềm thứ bón quát bao nhóm ăn miếng thái bắn gió tới tuốt bên đất tầng ọc này hai bao bà chia bà rọt quát cho ruộng quan thờ ông mà thạc kê kê thứ ba miền này thạc kê thứ đòi miền bầm nón chọn bao bà chia bà rọt miền này thầm nô thuyết kê thừa khóa cho thoa khóa từ khăn ông chất mấy bà chia bà rọt tới bó chân áo quan thờ anh nâng kê hai ấy tờ tuôn phá chào ra căm kê luốt máu dưỡng nó chui tờ tuôn anh nâng dưỡng dạy cho ruộng thơm bừa cỏ ấy hay xua thà mất công khơi dân cung hí chì mến nào với bây dương thừa khoảng dương châu ruộng anh bừa cỏ ấy đó đà à tình nâng á đa nhom vậy rồi ta đoán thà trong bàn sóc nào à lấy để thở bàn dịch đây sóc từ lách đà từ cả thì nó miết bàn sóc nè men ro ca không chơi thở bàn đấy nè không bị khó bị ọt bàn hí nhom không chọn bàn lo tôi xóa chứ chọn ở côn bàn sóc các bên nhom đã mộng hai tất tất ngoạp thế bị chấn sạch chạ thoa bị chấn bị ọt bạc căn thà hí nè anh chọn bàn lo nè anh chọn bàn lo cái đấy bên tầm nào bàn này anh khó rương bị chấn anh nâng chia bắp thoa mà chết bên nào dừng sắc xa bên nâng ọt tới rừng bẹt ăn bẹt prum bẹt hay na vô mà chui mà ấy nưng bị chẹt thà ọt tới nè hay buồn luộc trong nơi ta chưa thà bẹt thì tiếp chưa tới hướng bao luộc ta chân ông mà thà cái từ tầm này chịu này vô làm tại tầm ấy ông mà thà quạt miên chặt thọt bà quạt nâng cứ thà cọt tới cho quạt mà trai một bảy nhá đầu thà tam bảy nhá cứ tưởng bơ cả vô khơi tầm tới bàn tay đập bì quạt phơi bơ cọt quạt xong sả lên xong bả rắn không ẩm nóng trong bàn tay chân mà bình ấp mà thà quạt chân để cho thành quạt trong bàn chân mình cho chân vừa đặt mặt để bảo thà quạt lộ thành chân khó hay hả nhóm tháp ba sơn na chỉ quạt phơi chân quạt trong bàn lạc nam vinh chân bà chia bà rót để bảo chân nào chun nâng á quạt cho ruộng khăn ông tùng vừa quạt nâng thoáng rương ban pha giang mấy ban pha mấy ban pha đôi sập ngay chân ban pha chân lúc khởi giá bà pha nâng vinh chân á hay pha nâng sập ngay cái thà hí nhóm trong bàn bàn năng à trong bàn bàn năng với nơi bàn năng ấy miền khâu ấy nhóm ở miền tháp pha nâng à quạt pha nâng lõ pha đấy bàn năng bầm nòng bạc quạt quạt lõ thế quạt mình đang tháp bạc quạt vừa miền trong bàn chân thì mới nhé quạt mặt đắng này quạt bầm nòng quạt cứ lõ thế cứ cài chui từ bên chui đôi sao chật bòi sọt đấy quạt mình trong bàn à thằng bơ mà bên thế bàn tay thưa mày quạt mình mặt đắng hay lô quạt mình đắng nhóm lướt lướt ở thì họ men hướng mặt tô chỉ bắt thôi mà chiên men hướng mặt tô thế Obama thay lô thay nhóm mặt đắng phong mình đang chào bên lúc ai bài si hay bị bên ai cho anh ta plan kia thử hay mau với ai ai bài si thiệt tới xem anh ta tham mình đưa nó là ó mình lúc mình plan ấy hay à cho nó bị cái láng ta plan kia thiệt tới hay lúc ta đọc về plan plan ó mà plan tiền lúc mình à plan này anh chăm bài nè hít nhom thứ đời sách chỉ đất cái bị nhom chăm nung mình đăng thằng vi chào nè đăng mình đăng có đau chiết bắp thon chiết vi thở thành chân chân ban bắp bút ra đồng kêu này dương phong ta tuột bấy mét ta đòi khăn tay đòi corona cái đó chui do xa ắt chia sợi cái đó trời prà bảy nhà ôm bỏ ớt bà nhá, vì ớt đó tì để dương chóng bán. Bởi hãy nào mà chui bán, thì ớt miền nào chui bán, thì miền là khuôn ánh, chân này khuôn ánh thơ. Bà bút bằng riêng tay mì riêng. Ông bí ca chui khuôn ánh. Chẳng tới đây mới tiện. Trong xã xô lộ chan chương nhẹ dọc tố, mình này đặc nhóm nâng chân cha lộ ấy. Cứ xu không ẩm nóng đánh đào về vô lộ tay nằm bà bị thả. Chóng bán phải cá, dộp lương đọt cơ là lấy nhầm đọt đó. Là mẹ lộ chân ta lộ mình cầm đất dột đăng không bột thả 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 thả
nơi phum nhóm bần bẩm bấy nắng quạt chi lan đã đặt bần nghiệp hai chỉ sam thay cho nên pin lan nọ thà tới đến lan cả lạt tam phơi quạt mình đăng thà thà đặt bạc lan phải ban đây bẩm bơm bấy cái lỗ đó cả lạt đá với từ sa sạp nư bẩm bơm bẩm bấy nẹ nọ chẳng chui vô giang na tới bờ quạt thợ bần mình đăng phong quạt chụp bài từ vọt và kinh lô mình đăng luôn sạp phong quạt từ hay tại vì tôi quạt mạnh phơi bảy nhàn mình tới từ nắng xong lỗ chui bỏ sa phong mới thà bị thà trong thợ bần đó sạc trong từ tôi bắn tôi chẳng bầm non từ bắn xó lạp làn chẳng nít chỉ cầm pi bị chết muốn rồi có quạt màn phơi bảy nhát quạt màn đăng phong nè ta lục xâm lục chụp nhiều phẩm ấy mà nước dương cá mau vì miên cá cháy toàn những chia hơn giang chia hơn bát chia hơn sẩn than vi chia thoa mà chết thì đàn nè chỉ riêng robot thoa mà chết thì na thật đăng dương ăn miên bắn tôi quạt tháng đòi quạt miên phá bảy nhát đây bao giờ na chia ụp mà thà làn nó bị bãi còn hời nè quạt nơi thật chi anh nước bắn thà quạt ăn miên bảy nhà họ quát khơi nha, mà nước vị trán hô hai rồi, quát nơi tập bạch diệt chi, anh đang mang quát miên bảy nhà, nơi nông nâng tụ bay chun ca miên bảy nhà, nẹt đại miên bảy nhà sắp cướp bạch giang, có vị miên cướp thân hạ thời tiết đấy, anh đang có vị chi riêng thoa mà chiết đấy, men tha, hế, ao tập miên bảy nhà thời tập ban sực lấy sóc, bảo phật bảo đồng cứu này dưng, bảo ông miên ti bằng phật đấy, cứ bảy nạp tiền đấy, riêng thoa mà nà, bảo mà nước cứ vì chẳng, hai xua tha, tơ thơ bón nâng bón chuối vậy, tơ thơ bón đầm bay liêng chân, đầm bay ao cô so là thoa thẹn từ nông chết, đầm bay ao chết nâng từ chót tẹt nâng lại lo nâng chết khỏi. Bạn ắt bạch thân chọn bàn chọn ấy nè, tập bạch thân ắt bàn tiền, bộ bạch thân thề ắt chết chọn bàn ông mào ắt chọn lốm, thề thua mà chết lốp hẹn, nơi không chết tiền đó, vì mào ắt chẳng tiền đó, chẳng xua thật tơi nâng, mắt mình khơi bón chui, bón ăn miên chui nông nay nâng nghe, ăn miên chui nông nay nâng nghe, hí, bơm mình chui nông nay nâng trong chọn chụp căn sát na nâng nghe, trong chọn từ căn sát na xây miên phe kì chui, bây dương sắc xa thua mà chết tới, vì ắt khơi miên phe nông phong, hay dương từ mắt, vì nơi từ luôn dương chui luôn dương từ đẻ, tăng bị không chết ní. Tăng bị tơi chết một tiết vì cá láng bị tùng vừa bao dương tùng óng tùng vừa nó cứ miên chất chỉ cô nó mà nô bọc bèn cả mía toàn mía nó bị thoát bằng chất uống chất tệ tơi tam là biết nâng tới vì na ta thơ mạnh chẳng ti bầm phót vì sa thắt nơi lư ta luôn ai nó cứ cá bà đọc ở nhà tùng vừa tùng óng thơ cọp đại bà nhà nó hai cá na chất ngóp liêng chất ở xá cá nắng sóc cát miên láng rứng vì nơi thoáng nó hai bên lúc vừa thắt tế nhóm sma là thoa bọc phốt nó chui ở bàn tiệc bàn sập bánh bàn láng bàn xác ăn miên lại nâng nghe từ đâu cái lại xem ăn miên đây cái lại nâng số một con à bà sông mặc quần lời nít đời xa pê về lìa cả đời chơi kia nó dạ pê chật pì máu là lấy chỉ trong cào nít nhom sông đó là cả từ đó lục rồi xem gì hả nâng lục vì không muốn trong cái miền trung nôn môi nền tì nằm đẹp bà sông chơi bạn nhom bậc cao năng nhom bạn suy xem gì hả sông cắt phải bằng cung bậc cao năng của bọn ông sông chuẩn bị xu bằng ôn mình đã tập đi trong cào đầm bay bận chậm cả phía xa thế này đi đôi khi mà cả nhà nhập bàn lại đôi mà hai thà món ấy cứ đầm bay đánh đau lục không biết sao đại quạt bàn đến tẹt tôn không vô tà thà sao đầm bay chi cần lư sản lập tuy chỉ tuân sản lập bằng bốn vô thị chôn đại minh tầm lập khó mà cái mà đứng tầm trời bình bao khát tầm ná đại bằng bốn bậc máy căn vô tà thà hơi đòi miền ca dồn chật lom đòi miền ca phơi to to kia đôi gì cả phơi bón đòi chặt chọn bàn bón cứ từ chụp bạt mình ở tầm mặt bị tiêu hết từ bạt lạnh độ tiện nọ bị rút khôn chọn tầm nắng chỉ cần lên mũi đáy sản phẩm nhẹ khá đầy tầm bàn dồn trip bị vô tà thà sơn à chỉ trong cái đó trong cả na zoom đam nhá từ đó là bạc quân mà cha khá rồi gọi chôn đồn chật khá đầy bùm tầm bàn chơi chơi ra này không vô tà thà sơn à zoom nghĩ mà tạm đàn bè thò lang vinh thả bè thò bọc bè sa ma sang put bùm bén chi mà chụp bãi bắn tròn tê cứ chi mà chụp bãi với chạy đại đại pra bảy nhà om đội lực không biết sao bạn bỏ sai mạnh mình đại lực lang ông pi chụp mình không vượt tà sa na u ti ho thay dương thưa bắn chậm lại tọt mặt om mà còn nô cô đòi chặt chong bàn bắn bị tơi chụp bàn bạc oh mặt hái tơi chụp bàn bạc để mình bị vui chặt chong à chong nó mình men chong tê cả thưa bắn con gì cá liêng sạch đây à cọ không khluôn sập ăn chặt nằng tê bạn con sôm chuẩn bị phần năng và sôm một con lục sôi sàn giờ hả chỉ một tổ nhung sôm chun từ đó lục không bị snap chỉ trong còi và sôm sôm chơi chỉ trong còi này nhung sôm cột bằng phôn chun làm chết mình snap sa chết mày mà đòn tiệt nhung sôm thưa sẽ cái đây sang khép từ lưỡi bờ thiên bát dương lang vĩnh tứ tha ta prapot praong á chui vào vĩ plah bám đó mình lục đại dương chặt tục praong chỉ prẹt nu prapot prabong kêu này dương praong cứ chia mình lục thua mà đá đôi tại dương chẳng có phần ta praong khai từ chia arya bộc cul cứ bà ông ta đang ẩm phí đầm ná ra bọt tòa mà chết. Bà ông mình mên chết tu ông này bà đại miên mà hát tờ rất. Xoay nhu lắm xâm rạp ôi bọn bọn bài bọn đòi ẩm nát này bà thoa bà bút bà xong này nè. Chui bọn bọn ôi hào hà ôi miên bọn miên xa ôi miên trọp xâm bát đôi ca ôi thú bọn xón ca xa mai bọn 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 nụ tì.
ព្រះពុទ្ធព្រះបរមគ្រូនៃយើងព្រះអង្គបង្រៀនអំពីមេរៀនឲ្យមនុស្សយកទៅពិសោធន៍ដើម្បីឲ្យឃើញសច្ចៈឲ្យកើតសទ្ធាជ្រះថ្លាឲ្យឈប់ជឿអ្វីដែលមិនគួរជឿហើយព្រះធម៌ក៏ជាមេរៀនឲ្យមនុស្សយកទៅប្រតិបត្តិដើម្បីឲ្យបានសេចក្តីសុខក្នុងជីវិតព្រះពុទ្ធព្រះបរមគ្រូនៃយើងបង្រៀនឲ្យមនុស្សចេះជួយខ្លួនឯងគឺបង្រៀនឲ្យមនុស្សចេះស្ទួយត្រៃមិនមែនព្រះអង្គជាអ្នកដែលឲ្យត្រៃទៅមនុស្